Good night, everyone, and you're all very welcome as you join with us here tonight. As you can see, we're in a different space tonight. We're here in our church in Cornamona, the other church in our parish. And I welcome all of you who gather with us. As you can see, we have our little Paschal fire here, and we'll bless that. And then we will light our Paschal candle. And after we light our Paschal candle, we will sing the Exultet. So we begin. Let us pray. O God, who through your Son bestowed upon the faithful the fire of your glory, sanctify this new fire, we pray, and grant that by these Paschal celebrations we may be so inflamed with heavenly desires that with minds made pure we may attain festivities of unending splendor through Christ our Lord. Amen. Christ yesterday and today, the beginning and the end, the Alpha and the Omega. All time belongs to him and all the ages. To him be glory and power, through him every age, forever. Amen. By his holy and glorious wounds, may Christ the Lord protect us, guard us. Amen. So now, as we light the candle, the Easter candle, may the light of Christ, rising in glory, dispel the darkness of our hearts and minds. The light of Christ has come into the world. The light of Christ has come into the world. Friends, the Easter ceremonies consist of the first part of the lighting of the candle and the blessing of the fire. And the second part is the reading of Scripture. Normally there are 6 or 7 readings, but tonight we'll bring that down to 2. And as we listen, we listen with quiet hearts to the Word of God. We meditate on how God in times past saved his people, and in these, the last days, has sent his Son as our Redeemer. So we pray that our God may complete this paschal work of salvation by the fullness of salvation. So now our reading will be read now by Maureen, and then we will have the psalm sung, and the second reading by Maureen, and then the psalm. You can just bring it down to your hand if you need. Do you want me to bring it down? Yeah. Sliocht as leabhar Exodus. Dúirt an Tiarna le Maois, Tuige a bhfuil tú ag glaoch orm? Abair le clann Iosrael dul ar aghaidh. Agus ach ardaigh thusa suas do mhaide agus sín amach do láimh os cionn na farraige, agus scar ó chéile í, le go mbeidh clann Iosrael in ann dhul amach sa bhfarraige ar thalamh tirim. Ansin déanfaidh mise croí mhuintir na hÉigipte crua le go ngabhfaidh siad amach ina ndiaidh, agus ar an mbealach sin gnóthóimid onóir dom féin de bharr Pharao agus a arm uilig, a chuid carbad agus a chuid tiománaí. Agus beidh a fhios ag na hÉigiptigh gur mise an Tiarna nuair a bheidh onóir gnóite agam dom féin de bharr Pharao, a chuid carbad agus a chuid tiománaí. Aingeal Dé a bhí ag dul roimh arm chlann Iosrael amach. D'ardaigh sé áit agus chuaigh sé ar gcúl, agus d'athraigh sé colún an scamaill, a bhí ag dul rompu, go ndeachaigh siad taobh thiar díobh. Tháinig sé idir arm na hÉigipte agus arm Iosrael, agus bhí an scamall ansin sa dorchadas, agus rinne sé an oíche geal. agus níor tháinig ceachtar den arm gar dá chéile ar feadh na hoíche uilig. Ansin shín Maois a láimh amach os cionn na farraige. Thiomáin an Tiarna an fharraige ar cúl le gaoth láidir anoir ar feadh na hoíche uilig. Agus ansin rinne sé talamh tirim den fharraige, agus bhí na huiscí scartha óna chéile. Chuaigh clann Iosrael amach sa bhfarraige ar thalamh tirim, agus na huiscí ina mballa dóibh ar dheis agus ar chlé díobh. Chuaigh na hÉigiptigh sa tóir orthu, ach chuaigh siadsan amach sa bhfarraige ina ndiaidh, caiple Pharao uilig agus carbáid agus a gcuid tiománaí. Bhí an Tiarna sa gcolún tine agus scamall, agus le moch maidne bhreathnaigh sé suas ar arm na hÉigipte agus chuir sé lonradh ar arm na hÉigipte. Chuir sé rothaí a gcuid carbáid á mbá nó go raibh siad cinnte ag dul timpeall. Dúirt na hÉigiptigh, Rinne muid clann Iosrael mar tá an Tiarna ag troid ar son na hÉigipte. Ansin dúirt an Tiarna le Maois, Sín amach do láimh os cionn na farraige le go dtiocfaidh an t-uisce ar ais ar na hÉigiptigh, a gcuid carbad agus a gcuid tiománaí. Shín Maois amach a láimh os cionn na farraige, mar sin, agus le fáinne an lae tháinig an fharraige ar ais nó go raibh sé chomh domhain is a bhíodh sé i gcónaí. Nuair a bhí na hÉigiptigh á rith thimpeall, chas an Tiarna ar na hÉigiptigh i bhfarraige. Tháinig na huiscí ar ais agus chlúdaigh siad na carbáid agus a gcuid tiománaithe, arm Pharao uilig a bhí gaibhte sa tóir orthu amach sa bhfarraige, níor fágadh fear inste le scéal é dóibh. Ach shiúil clann Iosrael ar thalamh tirim tríd an fharraige agus na huiscí i mballa dóibh ar dheis agus ar chlé. Ar an mbealach sin thug an Tiarna clann Iosrael slán ó na hÉigiptigh an lá sin. Agus chonaic Iosrael na hÉigiptigh mín marbh ar an trá. Chonaic Iosrael an draíocht mhór a rinne an Tiarna ar na hÉigiptigh. Bhí scáth ar na daoine roimh an Tiarna. Mar sin agus chreid siad sa Tiarna agus ina shearbhónta Maois. Ansin dúirt Maois agus clann Iosrael an t-amhrán seo don Tiarna. Let us pray. O God, who by the light of the New Testament have unlocked the meaning of wonders worked in former times, so that the Red Sea prefigures the sacred font and the nation delivered from slavery foreshadows the Christian people. Grant, we pray, that all nations obtaining the privilege of Israel by merit of faith may be reborn by partaking of your Spirit through Christ our Lord. Amen. Friends, as you know, that since the beginning of Lent, each Sunday we don't pray the Gloria. So once more we start back. And so together now we give praise to God as we say, Glór do Dhia sna harda. Agus ar an talamh síocháin do lucht do pháirte. Molaimid thú, móraimid thú, adhraimid thú. Tugaimid glóir duit. Gabhaimis buíochas leat as ucht do mhórghlóire. A Thiarna, a Dhia Rí na bhFlaitheas, a Dhia an tAthair Uilechumhachtaigh. A Thiarna, a Aonmhic, a Íosa Críost. A Thiarna, a Dhia uain Dé, Mac an Athar. Tusa a thógann peacaí an domhain, déan trócaire orainn. Tusa a thógann peacaí an domhain, glac lenár nguí. Tusa atá i do shuí ar dheis an Athar, déan trócaire orainn. Mar is tú amháin is naofa, is tú amháin is Tiarna, is tú amháin is ró-ard, Íosa Críost, mar aon leis an Spiorad Naomh, i nglóir Dé an tAthair. Amen. Guímis. O God, who make this most sacred night radiant with the glory of the Lord's resurrection, stir up in your church a spirit of adoption, so that renewed in body and mind we may render your undivided service to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. So now we will listen to the New Testament reading. Sliocht as Litir Naomh Pól chuig na Rómhánaigh. A chairde mo chléibh, nach bhfuil fhios agaibh, chuile dhuine againn atá baistí i gCríost, gur isteach ina bhás a baisteadh muid. Mar sin, cuireadh muid sa mbás in éindí leis tríd an mbaisteadh, le go siúlfaidh muid freisin i saol nua, díreach mar a tóigeadh Críost ó mhairbh trí chumhacht an Athar. Mar atá muid go dlúth i bpáirt leis i gcosúlacht a bháis, is cinnte go mbeidh muid dlúth i bpáirteach leis i gcosúlacht a aiséirí. Tá fhios againn gur céasadh ar an sean-nádúr in éineacht leis go gcuirfí é ó rath a cholainn ina pheacaí, ach le nach mbeadh muid ina sclábhaithe ag an bpeacach níos mó. Mar an té atá baistí, tá sé réidh leis an bpeaca. Ach má fuair muid bás in éineacht le Críost, creideann muid go mbeidh muid beo in éindí leis chomh maith. Tá fhios againn ó tóigeadh Críost ó mhairbh, nach bhfágfaidh sé bás níos mó. Níl aon cheannas ag an mbás air feasta. An bás a fuair sé, ba bás peaca é an aon uair amháin go deo. Ach an saol atá sé a mhaireachtáil, tá sé a mhaireachtáil do Dhia. Ar an gcaoi chéanna ní foláir díbhse breathnú oraibh féin ar nós mar a bheadh sibh caillte don pheaca agus beo do Dhia, Íosa Críost. Sin é briathar Dé. Buíochas le Dia. Go raibh an Tiarna libh. Sliocht ó Soiscéal Naofa de réir Naomh Marcas. When the Sabbath was over, Mary of Magdala, Mary the mother of James and Salome, brought spices with which to go and anoint him. And very early in the morning on the first day of the week, they went to the tomb just as the sun was rising. They had been saying to one another, Who will roll away the stone for us from the entrance to the tomb? But when they looked, they could see that the stone, which was very big, had already been rolled back. On entering the tomb, they saw a young man in a white robe seated on the right hand side, and they were struck with amazement. But he said to them, There's no need for alarm. You are looking for Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen, he is not here. See, here is the place where they laid him. But you must go and tell his disciples and Peter, he is going before you to Galilee. It's there you will see him, just as he told you. Seo é Soiscéal Dé. Once more, everybody, welcome. Those of you who are in our parish, maybe those of you who are checking in now and again to the Liverpool Arsenal game and uh, looking at it over your shoulder, or maybe looking at us over your shoulder, whichever it, way it is. Uh, I hope you're all doing well, both teams. And uh, it's, uh, it's amazing to think that here we are, 2021, and this time last year we were in the same position. We had everything was novel that time. There was we were wondering about it, and here we are just continuing. Think about the first morning that the followers of Jesus, uh, when they went to the tomb, they were probably all over the place that day. They were confused, they were uncertain, they were astonished, they were disbelieving. And they couldn't fathom it out one bit. And maybe those words are us as well over the past year. You can see yourself in all of them, a bit confused and uncertain and disbelieving and thinking that the things that you always did and the things you took for granted, you no longer can take for granted. Because I have to say, most people are doing exactly what they've been asked to do. But we're still going, and we will continue to keep going. We've learned a new way to communicate our faith with one another through online mass, and we've been doing that for since the 15th of March, over a year ago. Tonight is our first night here in Cornamona with the new camera that we have installed. And uh, I could never have seen myself doing this, still learning, still ignorant of all technical stuff, but we will, please God, move on. And you know, the comments that uh, you see put up every day, every weekend, uh, the comments that people put up, and maybe they'll chat to one another, I suppose you could say it's equivalent to the little wave or the acknowledgement that when you come into church, that people acknowledge one another and they kind of give a little bow or a little thumbs up or how are you doing. I love that. I think it's so natural, you know. I, I'm not saying that we kind of take into a, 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 a huge conversation, but that we acknowledge one another. And we have found a new way for worshipping for now. Remember, the friends of Jesus, they saw and they heard him only a few times after the resurrection. But their lives were completely changed. What seemed to be the end proved to be the beginning. What seemed defeat proved to be victory. What seemed to be despair, despair proved to be hope. Greek mythology tells us that Hercules constructed two pillars near the Straits of Gibraltar to mark the edge of the then known world. These pillars bore the warning ne plus ultra. I believe it's Latin, not great, or no more beyond. It served as a warning to sailors to go no farther, essentially shutting the door on possibility. And in the 1400s, there was nothing more to discover. That that phrase, no more beyond, was still prevalent. It was in Spain, it was written on the edge of their maps. It even became Spain's national motto and was seen everywhere on their flag and even on their coins. Until one man acted on his conviction that there was more, in fact, more beyond, and he changed the world forever. Columbus set sail into the unknown, and he discovered new lands and new opportunities. He discovered newness. The world was awakened to a new possibility. It's a good motto to have for life. More beyond. Beyond COVID. Beyond the cross. Let us be, as our Holy Father Pope Francis has often said, let us be people of hope. Let us be people who see that there's more. Let's not be doomsday prophets. God bless you all as we move on and as we realize there will be a new beginning. Have a very happy, holy, and peaceful Easter. And let the risen Christ raise you all up to be better people. The third part of tonight's ceremony is um, a baptismal liturgy. Now, we don't have anybody for baptism tonight. Uh, parish that I was in, the US, uh, I believe they have nine people being baptized tonight adults and young adults and young teenagers. And uh, you might think that's a lot, it is a lot, but still it's probably small by other parishes. There's, they reckon some years ago, 160,000 people were baptized every Easter in the United States as adults. That's not bad, I suppose, for a religion to say that's dying. Tonight, our little ceremony, we will bless the holy water that's here. And that holy water then will enter the homes of the people in our parish. There's little bottles there, and you can come whenever you want during the week. And as always, maybe taking all precautions, just taking one bottle, and there's a little cap there for us as well. So now we bless this holy water. Dear friends, we pray that the Lord our God may bless this gift of water, which will remind us of our baptism. May God help us to remain faithful to the Holy Spirit that we have received. Lord, be present to your people and send your blessing upon this water. As we recall the wonder of our creation and still greater work of our redemption, you created water to make the fields fruitful, to refresh and cleanse our bodies. You made water the channel of your loving kindness. Through water, you delivered your people from bondage and quenched their thirst in the desert. The prophets used water to symbolize the new covenant you would make with humankind. Through water which Christ made holy in the Jordan, you have restored our sinful nature in the sacrament of rebirth. May this water remind us of our own baptism, and may we rejoice with our baptized brothers and sisters. And we ask this through Christ our Lord. Amen. So now we will place the paschal candle in the new Easter water. We are all, or should I say, most of us in this country, we are cradle Catholics. We were brought to churches like this by parents and family and godparents, and we were baptized. So each Easter, we get an opportunity to renew our baptismal promises. So, for those of you with us at home, I invite you to join with us. And the answers to all of our questions are I do. Friends, through the Paschal mystery, we've been buried with Christ in baptism so that we may walk with him in newness of life. And so now that our Lenten observance is concluded, let us renew the promises of holy baptism by which we once renounced Satan and his works and promised to serve God and his holy Catholic Church. And so I ask you, do you renounce Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty show? I do. Do you believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth? I do. Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father? I do. Do you believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting? I do. May Almighty God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has given us new birth by water and the Holy Spirit, and bestowed on us forgiveness of our sins, keep us by his grace in Christ Jesus our Lord for eternal life. This we ask through Christ our Lord. Amen. So now we continue with the offertory of the Mass. Guígí, a chairde, go leatha Dia an t-am uilechumhachtach leis an íobairt seo uaimse agus uaibhse. Filled with Easter joy, O Lord, we offer you the sacrifice by which your church is wonderfully reborn and is nourished with the food of life. And we ask this through Christ our Lord. Go raibh an Tiarna libh. Tógaigí bhur gcroí in airde. Gabhaimis buíochas leis an Tiarna Dia. It's truly right and just, our duty and our salvation, that we should always sing your glory, Lord. But we praise you with greater joy than ever on this Easter day, when Christ became our paschal sacrifice. He is the true Lamb who took away the sins of the world. By dying, he destroyed our death, and by rising, he restored our life. Therefore, the universe resounds with Easter joy, and the choirs of angels sing the endless hymn of your glory, as together we praise you, saying, Is Naofa, Naofa, Naofa thú, a Thiarna Dia na Slua. Tá neamh agus talamh lán de do ghlóir, Hosanna sna harda. Is beannaithe an té atá ag teacht in ainm an Tiarna, Hosanna sna harda. Tonight in our Mass, we especially remember Michael O'Halloran, Catherine Anthony and James Welch of Doris, Robert, Molly, Michael and Pauline Welch of Finney, Bridie, and Tommy Walsh of Cole Park, Rita Joyce Whelan, London and Uachtaí Fair, Nora and John O'Brien of Drishahon and the deceased of the Conroy and O'Brien's family, and the family and friends of the late Margaret Egan would like to remember everybody who were so good to them on the occasion of Margaret's death, and Ossie and Catherine Canny. And also tonight I'd like you to remember in your prayers Patsy Mukti, uh, father of Rob, who died in Kerry yesterday. May his soul and the soul of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. A Thiarna Dia, is naofa tú go fírinneach is tú tobar na naofachta go léir. Naofaigh mar sin impímid ort na bronntanais seo le drúcht do Spioraid chun go ndéanfaí díobh ár gcorp agus fuil ár dTiarna Íosa Críost. D'fhulaing sé an fás dá dheoin féin agus nuair a bhí sé á thabhairt suas chun an chéasta, thóg sé an t-arán. Ghlac sé buíochas leat, bhris an t-arán agus thug dá dheisceabail é á rá. Glacaigí agus ithigí uilig é seo, mar is é seo mo chorp a thabharfar ar bhur son. Ar an gcaoi chéanna tar éis an tsuipéir thóg sé an cailís, ghlac sé buíochas leat arís agus thug dá dheisceabail í á rá. Glacaigí agus ólaigí uilig aisti seo, mar is í seo cailís mo chuid fola, fola na hÚmhaine shíoraí. Doirtfear í ar bhur son agus ar son an chine dhaonna chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí í seo i gcuimhne ormsa. Fógraímis rúndiamhair an chreidimh. A Íosa, fuair tú bás ar ár son, d'éirigh tú ó na mairbh, tiocfaidh tú arís. Dá réir sin, a Thiarna Dia, cuimhnigh dúinn ar bhás agus ar aiséirí Chríost. Ofrálaimis duit arán na beatha is cailís an tslánaithe, agus gabhaimis buíochas leat mar fiú leat sinne a bheith inár seasamh i do láthair ag déanamh seirbhíse duit. Iarraimid go humhal ort go n-aontófá le chéile le cumhacht an Spioraid Naoimh sinne atá páirteach i gcorp agus i bhfuil Chríost. Tabhair chun cuimhne, a Thiarna Dia, d'Eaglais ar fud an domhain. Neartaigh sa charthanacht í i gcuideachta lenár bPápa Proinsias, lenár nEaspag Mícheál, leis an gcléir uilig. Cuimhnigh freisin ar ár muintir féin a fuair bás agus lig dóibh siúd le haiséirí glórmhar. Cuimhnigh orthu siúd uilig atá imithe ar shlí na fírinne agus fáiltigh rompu isteach i solas do ghlóire. Déan trócaire orainn uilig, impímid ort, ionas go bhfiú sinn a bheith páirteach sa bheatha shíoraí, chun tú a mholadh agus a ghlóiriú, i gcuideachta na Maighdine Muire, Mháthair Dé, na Naomh Aspal is Naomh uilig a rinne do thoilse riamh anall trí do Mhac, Íosa Críost. Is tríd, agus leis, agus ann, a thugtar gach onóir is glóir duitse, a Dhia an tAthair Uilechumhachtach, mar aon leis an Spiorad Naomh, trí shaol na saol. Amen. Agus anois, a chairde, guímis. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar d'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an talamh mar a ndéantar ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu, agus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimid dár bhféichiúna féin, Is ná lig sinn i gcathú ach saor sinn ó olc. Saor sinn ó gach olc, impímid ort, a Thiarna. Tabhair dúinn síocháin lenár linn, ionas go mbeimid, le cabhair do thrócaire, saor ón bpeaca i gcónaí agus slán ó chuile bhuairt, agus sinn ag súil go lúcháireach le teacht ár Slánaitheora, Íosa Críost. Óir is leatsa an ríocht, an chumhacht agus an ghlóir trí shaol na saol. A Thiarna Íosa Críost, a dúirt le d'aspail, Fágaim síocháin agaibh, tugaim daoibh mo shíocháin. Ná féach ar ár bpeacaí ach ar chreideamh d'Eaglaise. Tabhair síocháin di agus aontaigh í ina chéile faoi mar is toil leat féin, tusa a mhaireann agus a rialaíonn trí shaol na saol. Amen. Síocháin an Tiarna libh i gcónaí. So, to all of you who are with us, we hope and pray that you will have the peace in your life that you seek for yourself. A Uan Dé, Déan trócaire orainn. A Uan Dé, Déan trócaire orainn. A Uan Dé, a thógann peacaí an domhain, tabhair dúinn síocháin. Seo é Uan Dé, seo é an té a thógann peacaí an domhain, is mear dóibh siúd a fuair cuireadh chun béile an Uain. A Thiarna, ní mé, ach abairse an focal agus leigheasfar mé. Guímis. Pour out on us, O Lord, the Spirit of your love, and in your kindness make those you have nourished by this paschal mystery one in mind and heart, and grant this through Christ our Lord. Amen. Friends, thank you all very much for joining in with us this evening, wherever you are, whether it's just up the road or across the country, across the county, or whether you're the other side of the world. It's lovely that you're with us. We thank you all. We thank Maureen, our reader, and we thank Aisling and Breege for looking after music and song. And our camera work tonight and for the last while, that has happened due to the technical ability of one of our members living in our community, Stu Condren. Stu lives in Clonbur, and children in the school in Clonbur. So we thank him for the ways and the ways he does his work and making sure that everything is done properly. So we thank him for that. It's the ways we are, it's the ways we'll be, and we'll have to come with the times and move beyond, move beyond. Kind of, there's more beyond, so there is. So tonight we're starting anew here, and we have moved beyond Clonbur, and we have moved to Cornamona. There's more beyond. So we thank you all for that. We hope that at the moment we're on Facebook, but we're going to moving to YouTube, which I think will be a lot more accessible for everybody, so as well. And Stu will be organising that for us. I can tell you it won't be me, but we look forward to that so that everybody can join in with us. So have a very happy and holy Easter. Look after yourself and look after one another. Go raibh an Tiarna libh. Go mbeannaí Dia uile sibh, Athair, Mac agus an Spiorad Naomh. Tá an tAifreann thart, imígí faoi shíocháin. Go raibh maith agat.